Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izinkan saya memperkenalkan diri terlebih dahulu. Nama saya Septiana Trisha Putri, NIM 15015170052 dari Pendidikan Teknik Elektro 2017. Di sini saya ingin mempresentasikan laporan kegiatan praktik kerja lapangan saya yang dimana berjudul Sistem Tenaga Listrik pada Kapal Bagian Pompa PKL di tempat PT Biro Klasifikasi Indonesia. Kita masuk ke pendahuluan. Kita masuk ke profil logo perusahaan. PT BKI merupakan badan usaha milik negara Indonesia atau BUMN yang ditujukan sebagai satu-satunya badan klasifikasi nasional untuk melakukan pengkelasan kapal niaga berbendera Indonesia maupun asing yang secara reguler beroperasi di perairan Indonesia. Nah, didirikan ini pada 1 Juli 1964. Visi dan misi perusahaan PT BKI ini, visinya itu menjadikan independen asuransi dan badan klasifikasi berkelas dunia. Misinya memberikan nilai tambah terbaik bagi pelanggan jasa klasifikasi dan statutory melalui layanan, operasi, dan riset rules yang berstandar internasional serta berbasis pada kualitas, keselamatan, dan tanggung jawab sosial lingkungan kelautan. Saat saya PKL, saya dapat pembagian dua, yaitu divisi cabang dan divisi persetujuan rancang bangun. Divisi cabang ini merupakan tempat untuk para surveyor untuk mensurvei kapal, apakah kapal ini memenuhi syarat untuk bisa membuat sertifikasi kapal. Lalu divisi persetujuan rancang bangun merupakan tempat pemeriksaan gambar diagram wearing dan gambar bangunan kapal bila sudah diperiksa dan disetujui, maka dilanjutkan ke bagian survei. Bisa dilihat struktur organisasi dari direktur utama sampai bawahannya dan jajarannya. Lokasinya ini di Jalan Yosudarso nomor 38-40, Tanjung Priuk, Jakarta Utara. Ruang lingkup PKL ini dalam kegiatan PKL, mahasiswa ditempatkan di divisi cabang dan persetujuan rancang bangun dan dibimbing untuk mengerjakan pembuatan gambar diagram wearing atau single line. Pelaksanaan PKL ini dari 29 November membuat surat izin, 6 Desember membuat surat dari perusahaan mendapat balasan, 10 Desember mendapatkan surat tugas dosen, 24 Januari 2020 menyerahkan surat tugas ke dosen pembimbing, 27-28 Januari perkenalan perusahaan dan ranah kerja, 29 Januari mendapatkan surat ke dua bagian yaitu PRB dan surveyor, 30 Januari sampai 28 Februari pelaksanaan kegiatan PKL. Bisa dilihat saya selama 1 bulan dari 28 Januari 2020 dan sampai 28 Februari 2020. Masuknya itu jam 8 pagi dan pulangnya itu jam 5 sore. Istirahatnya jam 12 siang sampai jam 1 siang. Bisa dilihat agenda PKL saya dari minggu ke-1, ke-2, ke-3, ke-4, dan ke-5. Nah, tadi kasusnya. Di sini saya sedikit menjelaskan sistem tenaga listrik. Secara umum, ialah suatu kumpulan pusat listrik dan gardu induk atau pusat beban yang satu sama lain dihubungkan oleh sistem penyaluran atau transmisi sehingga menjadi satu kesatuan sistem. Ada 3 unsur, yaitu sistem pembangkit, penyalur, dan pengguna. Sistem pembangkit ialah salah satu bagian utama dalam struktur sistem tenaga listrik pembangkit. Sistem penyalur adalah satu bagian utama dalam struktur sistem tenaga listrik yang berperan untuk mengirimkan daya listrik atau transmisi. Lalu dalam sistem tenaga listrik pengguna yang dimaksud dengan instalasinya, di mana memerlukan tenaga listrik dalam pengoperasiannya. Kita masuk ke generator listrik kapal. Merupakan alat bantu kapal yang digunakan untuk memenuhi kebutuhan listrik di atas kapal. Dalam perhitungan ada 2 faktor, yaitu load factor dan diversity factor. Dalam diversity factor ada 2 jenis, yaitu continuous load dan intermediate load. Jenis-jenis pompa yang digunakan di kapal, ada pompa balas untuk memenuhi kondisi draft, pompa sanitari untuk menyingkirkan atau membuang air dari geladak dan juga membuang air yang sudah dipakai. Dan biasanya di tempat pada kamar mandi, laundry, bar makanan, atau dapur. Pompa pemadam kebakaran untuk semua peristiwa kebakaran, untuk memadamkan api bila kapal itu terbakar. Lalu ada pompa air tawar, yang dimana dibutuhkan
air tawar di dalam kapal, seperti saat kita mencuci, terus untuk ke kamar mandi itu menggunakan air tawar. Lalu ada pompa air tawar pendingin mesin induk, air yang digunakan untuk mendinginkan mesin. Pompa minyak pelumas sebagai minyak pelumas yang disimpan di tangki dan terletak di double bottom. Lalu ada pompa bahan bakar untuk tangki induk atau tangki harian. Lalu ada pompa drainage, biasanya diletakkan di double bottom untuk memerlukan pengeringan. Kita masuk ke diagram wiring dari generator sampai pompa. Di sini saya menggunakan Microsoft Visio, di mana saya disuruh sama pembimbing untuk membuat diagram wiringnya. Kita lanjut ke perhitungannya. Perhitungan daya dari generator sampai pompa. Misalkan satu generator, yaitu 150 kW, misalkan melayani 8 pompa, bisa dilihat ada 8 pompa, maka bisa disolusikan pada perhitungan load factor bahwa dari total kilowattnya itu sekitar 58,2 kW. Dan misalkan diperhitungkan dengan rumusnya F per Q kali 100%, 58,2 per 150 dikali 100%, dan hasilnya 0,388. Oke, 0,388. Dimana LF itu load factor generatornya sekitar 0,388. Nah, dapat disimpulkan penjelasan mengenai sistem tenaga listrik pada umumnya seperti pembangkit, penyalur, dan pengguna. Lalu ada generator listriknya. Nah, lalu menjelaskan tentang beban kerja, load factor, dan jenis diversity factor, ada continue load dan intermediate load. Lalu menjelaskan jenis-jenis pompa, ada 8 pompa, dan gambar diagram wiring yang digunakan di Microsoft Visio. Lalu dapat disarankan dari universitas untuk diadakan pembekalan sebelum kita melaksanakan PKL. Lalu saran dari PT Klasifikasi Indonesia ini, kalau bisa sih dengan adanya di IOMI gitu, dari sananya, supaya kita tuh bisa saling mengenal, bisa dekat seperti itu, dan dibimbing. Nah, ini ada lampiran-lampirannya. Saya foto bersama Kepala Bagian Persetujuan Rancang Bangun, dan saya berempat waktu saat PKL. Lalu ada foto bersama Kepala Bagian Survei. Lalu ini pembimbing saya yang di bagian PRB dan di bagian survei. Nah, ini saya saat survei kapal. Nah, ini terakhir foto bersama dari universitas lain, Universitas Diponegoro dan Universitas Hasanuddin. Terima kasih apabila ada kesalahan berbicara, kurang dan lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.